Srećemo se jednog dana, bit ću starac, a ti sama. I radosti neće biti, nećemo se poljubiti. Pružit ćemo ruke blede, sve je prošlost, ko se sede. Nećemo se zagrliti, oči sve će govoriti. Nekad smo se zaklinjali, kad smo ljubav sebi dali, večna da je ljubav naša, al se slomi kao čaša. Uzalud je sad kajanje, nekadašnje milovanje, ne ostavljaj za kasnije, ljubi ono najmilije.